Aya, norok toh kiman bi bhoi lagibole jaga. Aro norok te jaise koile ketia bi ahibole naparibole laga jaga. Hi, good evening, viewers khan. Apni khan sob ke bi moi laga channel te aro ekbar welcome kuri ase. Akha rakhi ase, apni khan sob bi bhal he thakibo koi kena. Etu nishina moi bi bishi bhal ase. To viewers khan, aji laga topic to moi hell laga bises te moi ekta ani kena ase. Kile mane moi enika video ketia bi nabanai aro enika laga kotha ami nakoi. Hoile bi juntu aji moi sai kena, moi video ekta sai kena boa time te, ama la North East te happening hua laga, Arunachal te hua laga mati bitor para ekta awaz ulai kena enika aha laga. To etu laga upor te ami charcha kuribole mon thaka karne etu video toh bana ase. To ketia aman para Bible te saise koile, Luke chapter 16 verse 19 para sai kena jaise koile, tate amakhan dhon manu aro Lazarus laga kahani aman ekta dikhibo pari ase. Tate dhon manu toh tai etu dunia te thaka time te, etu prithibi te thaka time te, tai kapra bhal lagaise, kha lua bhal khaise, tai laga life toh ekdam bhal, ekdam aram laga jivan tai etu prithibi te thaka time te thakise. Aro etu laga osor te aro Lazarus koi kena, juntu tai laga gao te bi ghao para bhorta, tai bishi dukhia, khabole napa. Aro tai Lazarus etu dhon manu laga table laga niche te, tate he juntu dhon manu para khai kena bachi, jutha khan tate para gira khan etu khai kena tai laga pet pali kena boi thaka enika amakhan Bible te dikhibo pari ase. To enika hoi kena Lazarus to ekdin muri jaise. Mura to tai ke sida Abraham laga hath te punchai dise koi kena Bible te amakhan enika dikhibo pari ase. Aro thaki thaki na olop homoi te, olop thaka piche te dhon manu etu bi murise. Aro ketia tai laga suku tu khuli kena saise to tai tu ekdam jui laga jaga, juntu jaga laga nam agony koi kena bi etu nam para bi jane. Enika jaga te tai laga suku tu enika khuli kena tai para paise. To tai tu ekdam pyas lagi kena, tai gorom napari kena enika tai hala kuri kandi kena chilai kena koi thakise. Tai para upor te suku uthai kena sa time te Lazarus tu dikhise Abraham laga jaga te. Lazarus iman santi thaka jaga te tai dikhise. Tai para Abraham ke koise, "Lazarus tu moi karne tai laga unguli tu pani te bijai kena ekta drop pani ani na moi laga muk te hali dibi," koi kena ek drop pani karne tai bhik manga laga aman dikhibo pari ase. To Bible te likha la kotha tu etu ketia bi misa nohobo. Amakhan video te sai kena nohoile bi kisim kisim sa la tu biswas nohobo bi pare. Hoile bi juntu kotha Bible te likhi na ase, Bible te likha la kotha tu etu hosa ase. Etu karne ketia manu ekbar norok te jaise koile khali awaz hi hunibo, nohoile tate para ketia bi bahar ulabo naparibo. Juntu etu dhon manu jai kena ulabo napara nishina. Tai laga ichha thakise, tai tate para bhai kokai khan ke bachabole, ghor manu ke bachabole, tai kisim kisim tai kurise, hoile bi tai para nai. Tai para Abraham tak ke bi koise, "Lazarus ke tu moi logote pathabo naparile bi, tai laga baba laga ghor te pathabi," koi kena bi tai para koi thakise, hoile bi etu ekdam impossible laga kotha ase. Aman ketia Ecclesiastes chapter 9 laga 10 te saise koile, tate bi likhi kena ase, "Tumi ki kuribole ase, etu sansar, etu prithibi te thaka time te kuribi. Nohoile kuntu jaga te tumi jai ase, etu jaga te tumi na tate kam kuribo paribo, na tumi tate knowledge cholabo paribo. Tumi ki bhabana kuribo, eku kuribo naparibo," eneka koi kena Bible te koi ase. To aman etu prithibi te thaka time te he, etu dunia te thaka time te he, amakhan sorgo te jabo na norok te jabo, etu aman yate thaka time te decide kuribo lage. Viewers khan, moi apni khan ke ekta duita clips moi record kurina ase, etu dikha piche te aro last ekta kotha kobo no. Kali porsu happening hua laga etu, Arunachal te hua laga, aro etu para age te last year laga kotha he ase. Last year bi, sobse dangor river toh Euphrates koi kena thaka river suka hoi kena etu bitor para bi awaz kisim kisim ula laga. Aro etu nohoi na, etu laga bishi age sal te bi etu 1970 etu te Siberia koi kena ekta country, etu laga jaga te bi tahan mati, etu scientist khan para mati bitor te ki ase, etu check kuribo bisaribo koi kena 2000 feet deep khundi kena ja time te tate gorom ekta paise, aro khundibole napari kena, ena hoina takhan microphone khan fitting kurina hali di kena, tate ki ase etu check kura time te 17 seconds laga takhan record kuribo parise awaz. To etu awaz to iman bhoi lagibole, manu kanda laga, halla kura, chilla kura laga, enika awaz to takhan record kura to enika hunibo parise. To enika ase hell koa laga jaga, norok koa laga jaga. To enika te jaile khali awaz hi thakibo, hala chilla hi thakibo, hoile ketia bi tate para ulabole naparibo. Etu karne etu video aman sabo, etu sai kena aman charcha kuribo aro. जमा होता नहीं है और ये आवाज़ तो ऐसे कंटिन्यू नहीं होता है। कल भी 2 बजे आवाज़ आया था, फिर बंद हो गया, फिर सुबह निकला है। टाइम टाइम में उसका आवाज़ निकलता है, बाद में फिर कब ये आवाज़ नहीं आएगा, पता नहीं। To etia aman etu ki dikhibo parise, yate para bujise. Etu karne etia kuntu aman etu sansar te thaka time te, etu dunia te thaka time te para aman yate para he decide kuribo lage. Nohoile etia aman juntu video saise, etu nishina he khali awaz hi thakibo, nohoile aman bahar te ulabo naparibo. Etu karne khali etia awaz hi aman huni ase, takhan ulabo napare. Etu karne ama khan santi jaga te juntu khushi laga jivan aman lobole mon ase koile, etu dunia te etia aman etia suku khuli kena thaka time te, aman saas lua time te, yate he aman decide kuribo lage. Sorgo te jabole laga rasta bisaribo koi kena aman yate para he aman khan para kam kuribo lage, decide kuribo lage koi kena etu apni khan ke janai dia ase. Kiman jun bi moi la video sai ase, moi la viewers khan, apni khan judi ama khan la mon te enika kiba ekta bia ekta thakishe koile, nijor para jani jani na ama norok te jabole laga halat te thakishe koile, etu laga rasta para chari dibi. Etia bi homoi ase, etia bi time ase. Isor para apni aru ami la pap philai dibole, tai moina sal lobole laga nohoi. Apni hi, ami hi hosa mon loi kena Isor age te angikar kuri kena jaise koile, 1 second bi nalobo tai para moikhan la pap philai dibole. Tai para Bible te koi kena ase, tumi laga pap tu kiman uncha pahar nishina lal thakile bi, tumi laga pap etu ke moi snow nishina tulai kena boga kuri dibo koi kena Bible te aman kiman bhal para koi kena ase. Aman la Isor tu aman tak takot rakhi kena ase. Etu karne aji hi aman etu laga pap laga jibon tu chari di kena aman bhal kam kuri kena Isor logote ghurai kena jabole karne etu aman tayar kuribo de koi kena etu khata para apni khan ke etu message dia ase. Kuntu ami sai kena ami laga mon shanti na hua etu opor te aru ekta duita kotha add kuri di kena apni khan ke koi dia ase. Nohoile ami enika kotha koa manu nohoi, ami enika kobole experience manu bi nohoi, hoile bi ki ami kobole parise, ki ami laga mon te aise, etu apni khan ke share kuri dia ase. To biswas kuri ase viewers khan, apni khan etu sai kena ashish hoi kena thakibo koi kena, aru apni khan bi etia para tu sorgo te jabole karne rasta tu tayar kuribo, choose kuribo koi kena etu bi ami bishi dangor akha rakhi ase. To etu nishina video aru bi aman sai thakibo, dusra video te log nokura tak apni khan sob bi stay safe aru Isor laga ashish hodai apni khan opor te thakibo. Amen.